Jeszcze raz, sława Jezusu Chrystu. Witamy Was serdecznie. Witam Was Teatr Stowarzyszenia Ruska Bursa w Gorlicach. Za chwilkę przedstawimy Wam inscenizację Słońce wschodzić i zachodzić. 14 obrazków z historii naszej Lękowiny, poczynający od 610 roku, nie 1610, a 610, a skończyć się to na 1957. Wszystkie sceny, może takiej wszystkie, są zbudowane w wielkiej mierze na faktach historycznych, a dekotry sceny aż są złożone czysto z drzew. Dajmy na to, będzie taka scena z Kiryłą i Mefodiją. Druga scena, gdzie będzie wykorzystany tak zwany tereblański prolog. To wielki zabytek naszego pismennictwa z początku XVI stulecia. To zabytek ma już 500 roków. Przed 500 rokami jakiś Pelechaty Lemko na dalekim seli Girskim ruką zapisał, prepisał to, co tu będzie odgrywane. Odże to jest dla nas, dla naszej kultury niezmiennie czynne, bo świadczy, że my tym żyli, maliśmy swoją inteligencją, interesowali się tym. Inne sceny będą też zbudowane w wielkiej mierze na takich dokumentach, jak scena, dajmy na to, z dziedyczką Wapowską, która jeszcze przed Brystyjską Unią zamieniała życiom cerkwy na kościoły. Dla nas jest to niezmiernie też czynne, bo dokument to odnaszał nasz święcennik Roman Pryslopski, ojciec w końcu XIX stulecia, on go i wydał. I nie będę opowiadał, chciałem dać wam takie przykłady, że duże sceny, zbijniki z autentycznymi imionami będą występować, historyczne osoby. W wielkiej mierze, dajmy na to, w scenie, kiedy dziewczatka przed napadem mongolskim będą coś śpiewać i będą wspominać o Metusi, sławnym piłciu z XIII stulecia, jak historyki twierdzą, był to Lemko z pochodzenia wielki śpiewak, który śpiewał na dworze kniazia Danila Galickiego. Może więcej nie będę odkrywał, bo byłoby mało ciekawe. Będziemy, dumam, zaczynać z Bożą pomocą. Tylko bym powiedział, że może tak niedyplomatycznie się, a może dyplomatycznie się usprawiedliwiać, robiliśmy to tak na złamania karku. Są takie sceny, że ani raz nie były spróbowane tu. Za to, że są ludzie z Krynicy, są ludzie z Gładyszowa, z Gorlic, z Bortnoho. Trudno się było tak żyć i to ma to. Także jak wydasz to nam wybaczcie. Może za drugim, trzecim razem będzie kraszne. A dneska będzie jak będzie. Słońce
бити вашому слову. Что нам, діду, робити? Безчисленні маси Словенію переселюються до Іраклійового Візантійського царства. В Тракі сile zasantijські северці й дреговичі. Zas посеред Хорватії, посеред Склавинів, як не нас зовуть візантийці, купета пішло до Іллірії. Не знам, Братислава, що їх заправди жені. Був теплішому сонцю груди пнув, і в блискачому злату руки протягають. Jakie tam złoto? Na skilką może starczyć. Co jedno radę to w oczach się narody. Та за що? Якщо нас там треба, tu нам сидіти над малим Дунаєм, між Воком, Попрадом, над Самом. На севері я ще наразі спокійні. Ти як там, Миролюбе? Hej, spokій. Razy привісли міц. Думав, що вислане не посмію душити горі. No chyba, że im samym się Та за що? A welu miał jety dzidu, bo hrady nic. Ale podekudy to ty z ponyżnych stran, że popry uspiu małego Dunaju, że sy poszeptują i ty na jug, do Ilery. Za Nyżnianami zamiast. Szkoda, bo luty obry też na razie перестали dokuczać. Kukати на нашу страну, засмотрені в християнські кобули на Сибиру, Средеця, Соуня, а і самого Цареграду. Та за то? Nie znam lecz to naszych. Zakarpatową herbeta zrobię. Ale średnie narodu. Widziałem się prydziły skała na Stymiro. Do Solenego Gradu. Powiedział, że tak opisze. A może i sam byle. Дорога то не мала. Аж mi якось жаль, że mnie nie dіждали, kiedy властивий прити мав. Zdrawia, tak Boże, nasi czesni raz. Witajcie. No wołku pomałka. Час, просине, до ясного круга. Dziękuję za czest. Знано би, властивіре, zaś nasza rada, Znamy. byty twojemu słowu. Nic do kraja jednolitości w naszych stronach. Od szerokość prostoru Tysy aż po samorz i z onej strony Hirtry i już pisz. Ale przy Latorycy, Świerżawi, Kondawi, nad Tekłą i naszą Torysą ostaje. Radujesz moje stare serce, Włastimirze. Choć tylko. Hej, choć tylko. Żal preżal mi tamtych, ale bliźni nasi, po przy serduszciu Hyrbeki, trymati się pod. Tak myślę, stójcie. Podbam. No i że się spełnić twoja błaha myśl, Włastimirze. No i daruję Ty za nią zdrowie i dostatek naszych dobrych Bogów. A morana najcia nie bezpokoi. I wam dziwi, na idola szczęśliwych i litam nowych daruje. Czas mi zachodzić. Wasz czas nastaje. Ale to się stanie. Powiedz mi, Włastimirze, twoje liczane słowo. A jakie wasze słowo pośrednie? Bratysława, Krywaczu, Mirolubę. Co powiedzcie o waszych radach na biczach narodów? Ostajemy. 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 Tak i byty. Na ziemi tej byty nam. Коли в старих слав'янських странах по великій вандрівці народів
утихомирив, дрімав світ, коли наопак на руїнах західньої частини даймної Римської імперії господствувало повне воєн і кирви варварство, коли дотлівала давна антична культура, Візантія, хоч ті шарпана зо всіх сторін війнами, тиснена через іслам, не переставала квітнути культуром. Ясніли все нове і нові святичі церкви, як Максим Ісповідник, Андрій Крицький, Єпифаній Цареградський, Йоанн Дамаскін, Cyfotій, патріарха. При ним za panowania Cezarya Michała III jawiło się w Цареграді posolstwo kniazia Rostysława z Osławiańskiej Wielkiej Murawy. W odpowiedzi Wizantyja przysłała do Wielkomorawii dwóch sławnych mężów, Konstantyna i Mefodija. Myło nam was wydati, w jakie strony podwede. 4 roki już to powiadamy w dzierżawie kniazia Rostysława. Kocelejowi, Panomyi, zadłużyło się za innymi stronami. Oddale z Wenecji chodzią korabli do Caregradu, do Solunia. A my dumali, że wyjdziecie pokonać się jako światowscy, Mikołajowe persony, episkopowie Rimu i głowi światłej cerkwi. Головą cerkwi jest Gospodź nasz Jezus Chrystus. A poklin dla episkopa Rymu zaprawdę mamy. Chcemy wami передати moszczy świętego Klementa Rzymskiego, jakie odnoszą Hersonesie Tauryjskim bratmi Konstanty. Czuliby o tym i wielka to dla Świętej Rzymskiej Cerkwy od was zasługa. Tacy najkraще by było samym wam передати moszczy naszego wielkiego świętiteля i prosити благословення Jego świętości, adże diete w Jego jurysdykcji. Nasi misjonary propowiadują od dawna w barbarskich stronach. Máte na domci strany Słowenii? Tak. Widno zli propowidują, kiedy kniaż Rostysław posolstwo posłał do Caregradu, a czułem słowa ich, Rostysławowych posli. My mamy takiego uczytela, który by w naszym rodnym języku wielu Chrystowów. Odże piszli nam episkopa i wczytela takiego od was, bo wse i na wszystkie kraje dobry zakony idą. Od was! A wy думаєте, jakim треба językom służyć Bogu? Likim? Barbarskim? Takim, który do serca trafia. Człowiecze, powiedz nam, jak jest mi stworzyty Słoweniam Pismo i wczyż go. Czego nie czynili ani apostoły, ani Papa Rzymski, ani Grigory, ni Hieronim, ni Augustyn. My znamy o 3 językach, jakich godno sławity Boga, a to w hebrejskim, greckim i latyńskim. Не йде ли дощ на wszystkich рівно, а сонце чи не так само для wszystkich світить? Чи не дихаме повітрям єднако? То ти як не встидатися, 3 язики лему знавати, а wszystkim іншим народам і бесідам, глухима і шліпима, кажете бит. Reczte mi, czy Boga mnie te byty tak słabym, że nie może? Czy tak zawistliwym, że nie może? Adże znamy wielu narodów, którzy swoje pismena mają i Bogu sławę oddają. A sud to Armenii, Iwery, Suhdai, Goty, Хозари, Syryjці, Egiptianie i mnogo інших. Kiedy wszystko jedno, niegodne ste one na tej osnowie zrozumiety z knih
poznajte істину. Адже Давид такими словами кличе. Пойте Господеві вся земля, воспойте йому пісною. Далі, хвалите Господа всі язиці, похвалите Його всі люди, всяко дихання да хвалить Господа. Марко же рече, знамення же вірувавшим пойду, іменем моїм біси і жденуть, як язики возглавали мною. Тоді і до вас бесідує. Книжники і фарисеї, обудники, бо замикате перед людьми Царство Небесне. Самі не входите й тим, що горьки прагнуть возбраняти. Kiedy mертwy muzyczny instrument, jak piszczały, głuski, nierozróżniany różnicy tonu, jakby można poznać, kto za nami wygrywa. Tak i wy, kiedy wy sповісте słowa zrozumiałego, jakże maje zrozumіти was, człowiek, що говорить? Бесідувати будете до вітру. Коли возглас створиш, як той простий чоловік, маєте відповісти амінь, коли не розумієш, що бесідуєш. Волію 5 слівлем в церкві виповісти з участю розуму, żeby повчити інших, як тисячі в екстазі вознесе. Браття, най не буде дитинячий розум ваш. Звість ваша най буде дитиняча, а розум ваш дозрілий. Адже Господь jest Bogом миру, а не незгоди. І як каже Павел Апостол, най каждий язик голосить, że Господом Ісусом Христом во славу Бога Отця. Амінь. Już o 1,5 roka po преславній апології слав'янського язика перед латанниками в Венеції прийшло Константинові Кирилові на 42 році життя лишити той світ. Ніч перекрочнув земський поріг, звернувся до Мефодія. Так-то, брате, byli ми, як пара запряжених волів, jednu борозду ми тягнули. Dnes ja padam pri zahoroді, віку свого доконавши. Але ти не посмій лишити нашого діла. Не лишив Мефодій, хоч дуже старший від брата, 16 дуже довгих років тягнув борозду сам. Діло його, діло Мефодія, діло святих братів, хоч знищене через латинників на землі посіву, мало розквитнути по їй Українах на безконечних просторах більшості славянських земель. Ciągle pokój pośmiał się na nim, ciągle płaczka za jedno pozeratem. Oj, żwirujesz szadiłuś, jakby sama nie znała. Pat widzisz, jakie chore nad zemlyczką naszą się zawisyło. No i bezpieczne. A nianiu nasz sam w szczerym polu, desy nadświeżało. A jakże być sama? Pan wojewoda Błastówny i żuraty Sławolu Blachoda i inny żuraty fajnych, i w boju mocnych naszych połków.
Не знаєш ти ще дівусь, коли князь не сам, а коли сам він. Кет мир в мирі, кет спокій в землі, кет сушіка, шпіхлірі повне, кет винниці зародять, тоді при княжю, приятелів, жураків, крайників, премного. А кет нужда настане, кет порожнього дворі, тоді вірність чоловіка порожніє. До іншого масного двора позирать. Sam nianio na żnyska. Tak mi serce szepcze. Sam kniaź nasz laborec, on w szczerym poli. Sam. Naszego wroda boronny i oboronny. I w pole wierno zmianią naszym piszły. Hej, piszli, jak nieraz chodzili. A i raklewy, mamo. Jak nieraz chodzili. I piszły raz jeszcze i wracać, a ze szczytą, ze sławą. Drewle inaksze bywało dzityno. Prawda, nieraz ciężko bardzo. Ale dnes strach pomyślity. Siła sylenna to te uchryny, a se z arpadich zmysnistu prestraszny. Tak rusycze waja, że popered nie ma powtikali. Jakiże micny ich Olech Nowchorodzki, że Kyju powojował i wsił się w nim i z wariachami wielkim, mohuczym wczynił. A uchrynił nie powidył. Spalili mu oni Kyju i niby witek piszli dalej. Даст Бог всемогучий з нашої землі підутали. У паноні, у німцем. Najpidu, ale dnes nianiu nasz zmywa w polu na raci. Oj, mamuśna werszyna nianiowy. Trząsy płacze moje serce, gdy narywa. Jak wychodził knieź z hradu, z taką niezlubioną chlubiną w oczach mieszał. Nie wspomniło się ją, nie wspomniło się. Co się mamuś nie spełniło? Nicz, Nadijko, już nicz. Znam. Ja nie kняжичом się wrodziła, a dziewczyską. Nadijką bez nadii. Что ты спліташ, дитино? Не дівчисько ти, а княжівна. І добрі знаєш, як тя без края, без пам'яти любить няню твій, княж Лаборець. Ej, znam, mamo, znam. Ale znam też, że za imieniem moim Nadiju nianiowe leszaty muszą. Żeby nie z taką nesłubeną chubiną w oczach w pole iść. I kiedy już, bo niech to nie biczny, ale się z niego nie wratyty. Znam jak nie byty. Що маєш на мислі, Надіє? A to mamo. A to kniahynią dawą. Że kiedy winczaty nie przyszło, ale to nie chodzi bez pracy, bez głowy. Ale za nic za mudro, żeby było komu i naprysno, bo stojaty za berchy nasze, że za syni wolelubny berchy naszego Karpata. Hej, powinczam cię jak kняжиню. Jak na miłe twój dzień, powinczam cię. I za mudrogo, i za synogo, i za kradrogo, i za krasnogo. I miło. Не о вінчанню вишітувати нам днес. Ходимо, отче Димитрій, до градської каплиці, вознести молитви до всемогучого Господа Бога, святих Тройці єдина, за щасливу звізду княжа Лаборця. A z jego głową Czurecian, kiedy chodzili zanosić żertwy naszym starym Bogom, nie warto bardzo, czy Dymytrii. Niejakim starym Bogiem, niejakim Bożkiem. Ale co ja może zrobić? Najrobię, że to cud. Byleby pomogło. Wziął
Царства Небесного, а тіло його вірне вої принесли со славу на щиті пред лице княгині Ондави і княжни Надії. Плакали за ним старі боги, плакало за ним wszystkie полюдя, а ріку Свіржаву, над яком полах зачато тоді звати, і поднес день зовут Лаборчо. А на северній, північній нашій страні Бескіда міцно держалася іще племінна білохорватська стихія. I što nam počati? Jak nam dalsze byty? Korczyk, urzad się i urzad tot nasz świt. Kotrу страну мисли ведеш Боголюбе? Та не так тяжко спохватити, że na zachód, na sever. Ej, to prawda. Najbardziej неприятні вітри отамали не скадують. Але це ж ви не погоду гнали. Та не pochodu, ale honeniju veliku wiszczuju. Lem odyszał włony na tamtąd świt czeski Bolesław, a już Bolesław Poliański wziął jeho didyny. Kniazівство Wislan z Krakową. Bo naszym zemlom się pchaje. Щади шахає. А найгірше, що з німцями ся скумав от кількох років своїх сусідів, словенів, враз до тоном находив. Мирних людичів, ободритів воює. Нахварять, що той ярі оттон в Болесових гнізді гостився, пирував. Tak, żeby się hostyty przyszły. A to chmaru łatynników za sobą kryli. Toho Wojciecha zatraczonego na prestoły wynosyli. Archiepiskopstwo Gnizdów lekką ruką darowało. Żeby się szryło łatyjskie. A того chyba jeszcze nie znaty, że i do Krakowa już dali latyńskiego episkopa. No, a Władyka Prochor? A ta widzisz, tylko mu się powiedziało wernuty po tym Wojciechowym pogromi do Krakowa, a zas maje na karku latynnika. А не знам, чи ми добре зробили. Видичами. Що ти ще видів? Що з мене так зробили? Та може не треба було так завзятося боронити перед Владимиром Руським, тітку Києвої нас привучити. Ну не треба було. Не треба було. Все зміща боронило. Колись пред обрами, пак пред Маджарами, от котрих славний Лаборець Ужгородський поляк. А по-друге, чим не йшов кунам на нас, чим не приходив як сусід, як союзник. Адже хорвати ходили на рад з Олегом Київським і з Ігором, а із його Володимиром отцем Святославом мирі, як сусідовими жили. Адже має i Sobieslaw taką sprawdę Zwonimira. Adże Rusy to nie obry, ani nie Madziary. A okrem toho i tak nas zaczynają sąsiadowe złaty ludźmi ruskiej firmy. To що? То так віддати землю, як свину з гамби? А може і перед Болеславом Полянським не боронитися, кит прийде, а прийде. Господи,
Rzeszów, Bolesław Polski, Herbert Karpata. W nienasytliwości swojej wziął dawne knieziństwo Nitry, Morawu, a i same Czechy. I choć nie naciszył się długo tamtyma zemlami, na Herbecie Karpata o 150 roków twardo i na wse już sperły się interesy mogućych sąsiedów. Odtąd derły się one bliższyściu już lemme ze sobą, bez nas, smyrennych w głowikach pastyriów. Walczysz! Raz jeszcze cię zwiduję. Де решта твоїх воїв? Адже не поwiesz mi, що таку малу залогу тримаєш на Саноцькім екрані. Myrne ludy, my wybieramy się na rad. I na szczęście tych czужоплемінців не сподівалися. Мовч! А то ти язик кажу, одрубати. Казав jest bezsiedłaty. Так, казав є. Але важиш ти перед ким стоїш. Hej, перед королем Угрин стою, Gejzą, co nam bejlesz i pochod? Mocz, bo jak do jazyka dodam oczy, to ważko ty буде йти на мотузку за коневим хвостом. Czego prysili Gnieska, gospodyne Ugrин? Ага, сюди Леска, за правду так думаєш? Дрібний посаднику руських ізгоїв? Ruskich zgoi, za to, że ich zgoi. I za to, że my ich tu prykrygali. Więc naszą muzykę tańcowali i tańcują. Na zemlę od wika, nasi. Wasi? Za prawdu tak думаєш? Адже не пам'ятаєш, як древня арпа наш, ремиш і твій лечний сядо роками тримав. Tryma, ale nie wtryma. I nie spała zysków kistka waszych i szligo, ale nie ostało. Chcesz, korolu, żeby ich nowych nie było? Chodź! Telewizję z Rusyny, ale znajdziesz. A może ty mądrzejsze zabezpieczujesz? A może chcesz, żebym ty wkazał swoje szaty? Krasne. Не прибудете чести, кет мій умеш. A diwoczku, jaka moda? Dorasta, dzieciaczka. Czyli kwarma! O, widzisz jaka osa? Zja za tym ruch. Boisz się, że jest to rok? Mają ci Kirwiccy wodariu? Mącz, raz jeszcze zwiduję cię. Kilka bojów peremyśli trymat. Kniaz twój, Wolodymyr Kowalecki. Kazał jest mączaty, gospodyne Ugryn. Tak, kazał je. Kilka bojów trymat. Wybierasz się w tamtą stronę. Porachujesz. Wziął Gejza, jak chwalił litopis hrad zamok i posadniko jeho wziął i zela mnoho peremyśla. Splądrowały Madziary zemlю Sanocką i Peremyszczynu. Та не вдержали się tu довго. Wszystko jedno, находили oni w następnych dziesięcioliciach Галичину не раз. Prowokowany zresztą через tutejsze obstawiny, a to внутрішні непорозуміння między dawną білохорватським верхівком боярством, аби борючима się o власть над Галичином ruskimi kniazami. A hym od dalekiego wostoka, od bezkraich stepiów Mongolii sunęła go zwaczeni podzieleni Europy czarna chmara.
Nazbieramy. Pozeraj, jeszcze soneczko wysoko. Wysoko, ale znasz, że główeczeru, kiedy się kwicia do kupoczki 100 lat, nie wilno hołszwaty. Ta znam, ale kiedy skoro nazbierasz, ta si pryje. A to nas i pryje? Co, nie macie doma kamieniaczki? Jakaś ja mi bochaczka naszła. Mamy, ale niańko na met pobrali. Proszę nas posty na wódę. Dlatego odjedasz to odkali się zaświecił prydrynda. Śmijte, aż i odczajko duchowni do nas prydut. Posłuchajcie sławnego piwcia Metusy. Metusa, jakie czudne imię. Niańko gwaryły, że dawno, jak iszczy tu w nas żyły, spalił go Metusio. To win z naszej besy? A odkale maje byty, kiedy win nasz prawdziwy dzido? Tak czemu was leszył? Nie leszył, nam chowadyka do Peremyszla posyły, bo od młodości prekrasno śpiwał. A gdzie to Peremyszla? Nie Peremyszla, a Peremysz. Tam władyka, taki jak to ta chora, величезnej cerkwy służy. I takiej wielkiej firmaje, jak sam kniaz Danilo, ta zresztą. Dzido i przydwori kniazia Danily piwciądeły. A to Dido. Metusa. No, Metusa. Co mi takie czudne nowe spleczo prewiszerne? Z takie mamo to zaczkane na tym czudnym. Nie ma ty zoczky, len struny ponadjechane na włóśni. I jak Dido Metusa na nich zarkał. Jak zaśpiwał u ruskiej zemki. Szczoju tatarowe zniszczyli, spalili. Naroda bezwinnego bezczyzna pobyły. Aż serce się krajało, kole grał i śpiewał. To takie smutne, ale i taka krasota, że my jakimi słowami wypowiedzieć nie może. Tak bym chciała poczucie. I ja. Zaraz gwaru Dido Metusa, że zaraz zaśpiewać recepty. Dla całej wesy. Zaraz. No, to nasze jest was tej może. Kto z was najmniejsze? Ponesu cię. Już to się stało. Tatarowe kobyle bratowe z uchryw się wertają. W lis. Zbawił cały naród, tam gdzie perejdzie orda, ani trawa nie porosne. Spalili Монголи такой до основ престольний град Київ, лишили попелища по цілій Русі, перевалилися через наші Бескіди. 11 мая 1241 року на передгір'ю над ріком Соленом побили мадярів. Вертаючи же, влекли за собою бранців, поповнюючи ясер по дорожі. Довго лічилася земля, вертав до життя край. Галицько-Володимирське князівство двигав з руїн король Данило, син його Лев. Та не суджено було Галичині зазнати спокою. В 1340 роках зайняв Галицьку Русь польський Казимір, названий пак Великим за те, що збудував особливі на Прикарпаттю Польщу муровану. Ягайла же zastągnęła do bólu, zemla zastągnął wierny naród. Oj, ludzie dobry, co to się dzieje w tym naszym ruskim kraju? Zamłucza na żarty łatomnego. Czuli też to wyrabiają dowody czy cerkwy? Ta jak nie czuty, ta weź naród hołosy. I że to takie nie na żarty to łateństwo. Niedawno zbudowali w Haliczy Franciszkanom kościół. Przed samym wchodem do wody cerkwy stali do stupiki. Aż wodyka muszony był perenesti się na seło, do Kryłosa. To na zbytki tak zrobili. Na poruchanie naszej światoj wiry. Na poniżenie władyky. A tu jeszcze hirszy się dzieje. Świetnie wiedział. Ale rym widział. I jeho wierny słucha. To perek sztajachajło. To win prykazał naszą władyczu cerką peretworyty na łatyńską katedru. Prykazał to prykazał. Ale żeby aż tak zliwaty się nad naszym zakonom pokoną? Żeby martwym pokoja nie daty? A co daty zas? Nie czuli z tym, że Kneska wzięli się do grobnic. Tiła pomerszych naszych władych, kniaziów, że od wika w niżnej cerkwi się pokoile. Bezczestia, zrobił wybitują. Ta to ani tatarła tak nie czyniła. Ta nikt. Sorą pered bochą, pered wsim ludzką.
Krakowskiej, Галицької полки. А там далеко перед турецькою навалою мусила податися Візантія. 1453 року впав Константинополь. На щастя, його славну хоругву двигла Велика Русь, яка недавно зошмарила монголо-татарський іго. Та не далося зошмарити нового іга Русі Галицький. Не кінчився сором, не кінчилися походи неокрестоносців. Та нарід жив, особливо на Українах великих центрів, тримався міцно. Отже, треба було дійти і там. Насамперед до Дню Берестейської унії, недалеко Перемишля, на країку нашої Лемковини, в містечку Динові над Саном, місцева дітичка-католичка взялася до діла. No, siędź mój skrybo i pisz. Pisz. Już nie rozsyła pani i na sobie instrumenta przysposobię. Gaz tu przesypie. Mamy zrzec. No pospiesz, ty pospiesz. Już miłościwa pani. Dziedziczko do Dynowskiej to nieżnie słucha. Ja, Katarzyna Wapowska. Nie powtarzaj. No słuchaj dobrze i pisz. Ja, Katarzyna Wapowska. Z tej zwierzchności korzystając, jaką nam tego nie ściany! Mówiłam ci, nie powtarzaj! Jaką nam nad poddanymi Pan Bóg dać raczył. Te cerkwie we wsiach naszych dziedzicznych Izdebka Bubnej w Bachurzu Warze i po przedmieściu Dynowskim w kościoły łacińskie przeczyniamy. Kapłan od nas prezentowany ma naprzód nawracać Ruś do kościoła świętego rzymskiego. Dzieci ruskie chrzcić i pilnować, aby upogów nie byli chrzczony. I tyle. No nie tego nie pisz.
tysiącznego, 500, 90, 3. Tego. No już miłostiva Pani, no już pięknie, proszę stawić. No, pięknie, pięknie. Czy ja mogłem dzisiaj, bo ja Dzisiaj jeszcze każę zaprzęgać, wziąć 2 żołnierzy i ogłosić po wsiach naszych, dziedzicznych, wykonać Rosyjska Unia 1596 roku dała panującemu szcilkowite prawo, żeby stało się za maksimum cuius regio eus religio, to je czyja власть, того релігія. Хоч перемишки владика, як і Львівський, не підписав унії, в його єпархії, особливі в так званому панстві Мушинському, яке було власністю краківських біскупів, насильно вводжено унію. До діла взялися збійники, то оживилося славне лемківське збійництво. No, słuchaj, teraz ogień głaszczy, barana peczy, suchą palce, najdymu nie bude. Po wczorajszym obraniu pan Tarło nie bude sobie tym darować tych dziesiąciok, boczeczok górskiego wina. Ale starszy, czy ty kroki od potoka? Ej, Sidor, to wajcha. Nie poznałeś medwediaczego poruczania? Baga, nie wiem. Idu, tam, ale sam. Dobry wieczór wam, czesna czelady. Dobry wieczór, dobry. Stejnuję się z nim przy kizim rebry. Mam szczęścia, że mnie nie postrzelił fraz jeden. Ja mam szczęścia. A, może i masz, kiedy nie to ta huńka, co mi po naszemu zapachła, ta pewnie bym cię puknął. Panie starszy, początkowo bym sobie dumał, że to pryfarbowany muszyński harnik. No bo kto inszy, okrem nas i harników, to lisi ze zbroją chodzi. Teraz to zmyśliłem war, stop i zać. Tak kiedyśmy się nie postrywali, kiedyśmy zaszli do besidy. Od mała do wela. Перестань, ви прикрашувати ворожноходи. Że było powidać was, młynarza, konecznie. Kiedy mu powił... No, bida widzia nadała, co mi to masz komentarz? Masz, no i dobry chłop. Ta, akurat. Was pochowywa. I w naszą stronę pisał, że do zbijnyki chce, że przed sławnym, starszym wataszką Wasylą Bajusą rad wychodzili. No tak, kiedy ho was kochał. Kiedy naszą stronę opisał, no tajem obrymi. Adże i masz, adże stoisz przed sławnym, starszym Wasylą Bajusą. Bardzo się ciszył. Tam nie myśli, że to się mi szybko tak dobry powede i że budu mi tu z wami był. Gotowy się na drogę. Pierwsze, musisz nam powiedzieć, kto jest. Odkalej coś, co tu nam przychodzisz. Jakim sposobem ty młodego przeszkolnego zbroju przy sobie masz. No i wypływanie musisz dalej. Widzicie, już wyprybuło, opowiadał mi na podorożu. Ty już masz swojego. Jedź, rozpowiadaj. Andrzej moje beno, całka porodu, z Ostednyka. Mama mi pomerli, jakim był maleńki. Nianio
Żakom był. Już lesu? Już nesu. Opowiem. Proszę cię ty, waszu wyświtu. Nauczyli mnie Żakiłki, a pak wyprosili wielkiego pana profa z zborowej, żeby nie pozwolił do szkół wysłać. Mało nie ostatnim poszedł, żebym się uczył. Byłem po dolincy. Więc wszystkiego wysilane wysiluje. A jak? Ta, wszystkiema jak wszystkiema. Ale znam pismo i wysilu. Niemiecku, madziarsku pokus, łatyni pianu, no i samo sobą, polsku i słoweńsku. Byli Polacy i Słowacy. Towarzyszyłem z nimi. Andrzej, a powiedz, jak jest tych pańskich hajduki u nas zborowi palą? Fajnie. No to może i prawda. Nie budu. Wszystko opowiadał, bo na wołowi skori by to on spisał. Prydu odraz do kraju. Zamuczyli mi. Nianusia młogo, złatogo, dobrogo. Zamuczyli go pańscy hajducy. A kiedy na pochoron przyszł, kiedy już Janusia zemnicy oddali, to mnie zdechał i skoczył jem ku hajdukim. Jedną ruką capnął, to wpadł, jak niewładny, a drugą zbroję wyrwał i tak jej wypadł do niego. To twoja wróczka jest zapnął hajduka, że pałem niewładny. To on pan starszy. Nie w syli syła, a w schopności. Dług panu i wdziuk. Twoja zgarania boskie z tobą. Opowiadam. No to by było już szybko. Piłczajem spotkał chora nad Wysoką. Pobiło mi drogę do Waska Menania. No a winnia chłowa wyprawy. No, starszy, krzyczyk kroki, to się kracza od herbetą. I co, widziałeś jak to ma robić? No nie, znam. To może ty wasy czekać. Grybowa. Powiedział, że ma sprawę, że z drużyną przyjdzie. Wasy czepec? Dziewczan chora mu gwaryło, że tyś sławny i starszy, że tyś żaką był, że mu do pekty rybnickie panowe. I że już parę roków zbyła tamtyma swoimi amrami. Hej! Nie tamtyma! Szufni była! Jasno przed tym gaczamy panowe! No słuchaj, gdzie to trochę? Gdzie to baran? Toczeczku mi tu! Raz mamy na wiejskiej Polancji! Шаліли колись по тих горах славні збійники наші, боронили від поругання руський нарід, віру його. Довгих 18 років шугаював Василь Баюс. Змучений już pisał, jak powidać drzewo, na służbę do Kaczyńskiego Władyka, a starszym po nim ostał Andrzej Sałka, który wraz z drużyną Wasyla Czepcia niemało kieruje na psu i Szczepana. Ta panie powiedzieć ciężko, bodaj pozirnie mus było się podati, ale nie do końca. Nie dla Chlemkowiny держał się dawny duch. Zazryjmy do Kamianej, gdzie żył sławny świaszczenniczy ryd Pryslopski. Tak i byty sława Tebi, Gospody. Roku Bożego 1773 miesiąca maja ochrestych Raba Bożego Petra Rozrzemnego od rodzicieli zakonno wieńczanych Afanasyja, Szoltysa Kamieńskiego i żony jego Anny, rodzicieli krestnej Hawryju Malyniak, Prysjażnej Kamiańskiej i Ewa Popowiczka Berecka. Janiu, idę do nas rałach muszylski. A i naszego Aftanasa, Szoltysa, wziął ze sobą. Co by to go mało tak powiadomo prynadyć? Znam jaż to, milkuju.
Wedycjami, że istował najinaksze rodnowycy. A zdawało się, że za tej Austrii małby lepsze, a nie jeszcze ludzi. Ta widysz, jak na konfederach, oj, kilkosia oni naznuszczali nad naszym narodem hymn, popry Krenicji, popry Wysoki. Sława Jomu, bowiem Niko. Wie, liści ojciec prezbiter, z czym przychodzę? Ta ojciec jest i prezbiter, ale najwyższy. Ach, niech ojciec prezbiter nie będzie takim skromnym. A tak na marginesach, to moglibyście mówić ze mną w naszym polskim języku. Przecież w naszym kraju żyjecie. Taki wikł Żyleska i masz, i nie masz. Proszę ziemnianiu dla Kuzmedów, poczęstowaty naszą kraju. Dobrze, pan sołtys przedsięwziął. Gdzieś przemarzłem, chciałby się trochę ogrzać. Przedni miód, ale z tym krajem naszym smutno. Ale ma ojciec prezbiter poniekąd racją, a liści urzędowanie w starostwach większością po naszemu, w polskim języku przechodzi. No tak musi. Niemczyni nikt to nie rozumie. Ale cerkowne knihy, metryki po latynie wydać. A liści, z tymi przychodzę, jak to wy mówicie o właśnie, choć może nie bardzo na miejscu, bo nie o witkach, ale o sakra eklesja mówić tu mamy, o świętym języku, jakim jest łacina. Z tym światym językom na ustach najpierwsze chrystyjan dykiem dźwignia na pożercia meżary. To prawda, ojcze prezbiterze, ale księgi święte do niego przełożone go uświęciły. I już bez mała 1500 lat tak jest. I tak będzie po wieki wieków. Amen. A kto go tam zna jak górę? Nasz cerkiewnej, słowiańskiej jazy. Tyż już 900 rokiem światymi knygami od Redzieskiego Wece, jak 2000 roków oświadczonego oświadczeni, a wy go nam dneska każete ponechać. Doprawdy mówiono mi, że ojciec prezbiter wielce oświecony o greckiej Septuagincie sprzed czasu Chrystusa ojciec rozprawia. Nie inaczej. Ja ojca prezbitera sentymenta rozumiem, ale nie o sentymenta nam tu idzie, ale o prawo. A to nakazało ostro, jak i w pierwej nasze jeszcze za Polski księgi metrykalne po łacinie wyprowadzać. I we wszystkim kościelnym nic się nie zmieniło. Cuius regio, eius religio. To ta... A nad wami nie, ojcze prezbiterze? Przecie już od dawna do Unii Święty zostaliście włączeni. Rakusz rekły, włączeni, nie przeciw stojaty wasi syni, ale nawet do dneska żubrze. Co tam prosty lud, ojcze prezbiterze, przywyknie. A swoją drogą zaskakujesz mnie waś swoją uczonością. Nie spodziewałem się, że tutaj w Kamiannej aczkolwiek mówiono mi, że waś na to wasze Rusnaków na rzecze przełożyłeś psałterz Dawidowy i do tego jeszcze magnum speculum. Ta perebiuję, żeby ze swoim do świta, ku peredu rytmu. Ależ toż kiedyś do inkwizycji cofate. Jakaż tam inkwizycja, ojcze prezbiterze? Przecie w Kościele Bożym możecie po swojemu śpiewać.
I ten swój psał też możesz was czytać. Co mi tam? A swoją drogą, ciekaw jestem, jak to brzmi. Weź, ojciec, poczytaj mi, bo rozumieć rozumiem, ale czytać to nie umiem. O, z was, no czytaj, psalm 136. Над ріками вавилонськими там сте сиділи і плакали, куди сминаття споминали Сіон. Пам'ятай, пане, на сили єдомські Авдені писали, котрі мовлять: винищте, спустоште в нем аж до ґрунту вєку. Цорко Вавилонія, нудзницьо, благословенний, котрий odдасть тобі odплату твою, котру odплатила нам. Благословенний, котрий ухватить і потовче мали діти твої покані. Народу нашого, дуszy їх знесилило латинство, а руки їх пов'язали панове шляхта. Панщина ширилася od dawien dawna, aż to raz guperedu stawała się ona barże i barże dokuczliwa. Іще в недрах Бескіда, де волю охраняли тяжкоприступні гори, і наші збійники під проводом преславних спомнених вождів, було також легше. Але тіж до часу. Найприкріше, найокрутніше було на передгір'ях, при панських каштелах, фольварках. Tu приходило до невитримання. Паське,
Zaświeciła jasna zarя Francji, osypał zarya. Cesar pańszczynu skasował. Najlepsze pańszczyny. Jego skonała, nie. Czyżby to prawda chodna byty? Przestań z tym naprawdę, to już dotyczka do ręka. Chodźmy do świata, już do ludy. Ku jasnому сонцю підемо, що для нас, для тя заświeciło. Ku wільному świtu підемо, synочку мій. Ludzie płakali z radości. W cerkwach dzwonili dzwony, w podaci odprawlali się bogosłużenia. Jak na osnowie narodnych переказів napisze nasz pисьменник. При cerkwach, na rozdорожах, на горках і горах ставляли крести подяки. І пішла поміж нарід, і вжилася в ним повістка о добрім цесарі. Та не в половині тому правда не була, бо цесар, притиснений голом народів, мушений був скасувати панщину. Але так по правді панове остали панами зо своїм воїном, а простий нарід зо своїм нуждом. Цесар, тот молодості, добрий цесар, тот сам цесар на схилі свого віку о 60 такої років прислав на Лемковину жандарма. Чом же тя, сину, так довго не було? Та рік шкільний давно час кінчив, а тебе ні і ні. А то вони не я така на світі, шандари по селах ходять, люди до ланцівкують, уж їм думала, знайнего речу. Чом же тоді ночі не намисли? Чом матери таке чиниш? Oj, mamuś, ta dałem znać, że taku spóźniejsze przyjdą. Tato już mi ostatni obyczajny rik, a przychodniaczy lęgumaturi ludzie. Zostało nas kilka ruskich bursi, mamy swoi, a inne sprawy. Zresztą, co jeszcze mamy? Co chcesz rzeczy? Ta co tu reczy, nianiu? Ta ono chciała samo powidać. Wciągnęli szandary do bursy, skuli moich przyjacieli i odweli do ludzkiego sudu. Bo miasteczku zrobili. No a to wy jak się spyrsło życia nie aresztowali? Ta zachodził w hołownię, nianiu. Ta nie chodzi nie to zrozumieć, czemu mnie nie aresztowali. Ja już taki najgorszy Rusna. Dobry ty Rusnak, Repczyku. I dobry, że do mnie przyszło. Здуріло вітиця, чи що? На науки до світа пішло, а дурне. Та ж ті ж не арештували. Tiszyty się mało? Dlaczego tu się tiszyty? Że się po chałupkach zajęli szpacerują, a moi przyjaciele po wjazniczach siedzią? Za rusku miru? Za rusku besidu? Nie staraj się, Sema. Pustять їх. Kiedy się cesar dowiedział, że ніякого зла вони проти нього, проти власти не вчинили, pustять їх. Odsłużyli z te cesariowy, nianiu, takie sterny jak na Ostryjskiej. To zawolą cesaria, to zawolą jego własny psyky do nosia. Zresztą, trzeba donosyty. Żandary chodzą do cela do sewa, aresztują werchtynu naszego narodu. Wystarczy maty ruską knyżku, ruską gazetę. Це змятина, вони сину. Прилож освітанню, ухо по землі, почуєш глинок сходу, дудінь канонів. To nianiu bez przystawiania ucha do ziemi znał. Lem, kiedy oddasz taki dzień, jak ja
oczy posłodkie. Jak jagniatko niepowienne. Tychy. Durne to durne, choć szkolene. Dawajcie mi tu wszystko knyżki, wszystkie gazety, zakupaty, albo lepsze do szmaleta. Mamiczko, tak się nie chodzi. Mamo, szanuję waszą materyjską wolę, ale to robić wam nie dam. Guten Morgen. Dzień dobry. Oj, dobry, żeście wstupili. Siadte, mam świeży chleb, świeże masło. Siadte. I na siedzenie my tu przyszli. Doniesiono nam, że wy, gospodarzu, rano o świcie układu ziemi przedstawiacie. I co? Przyszliście aresztować moje ucho? Was zamknę. Erfragt, wir zijn auch gefragten wollen. Ja! Ist deine Tasche, Herr Student? Ja. Aufmachen! Alles ausdenken! Schnell! Wer hat es geschrieben? Dostojewski. Wer ist das Dostojewski? Ein berühmter russischer Schriftsteller. Visiter Polne. Und was ist das? Das ist ein ländliches Wochenblatt. Es wird in Neussanders oder eigentlich jetzt in Gorlice herausgegeben. Und nicht in Moskau. Und was ist das für eigentlich? Das sieht nach Militärnotizen aus. Das sind Logarithmen, die ich mir niedergeschrieben habe. Was? Raus! Raus! Schneller! Schneller! Jak to tak? Bez kawałeczka sklewa słyszy. Повідати до народу наш, оталерго. Ти в венах своїх носиш все і щитав той час. Чуєш плач, його битих у неверяний. Шумять ти шумом пресмутним талерговські сосни, що вкривали своїм тінню жертву непокірну. Носиш, народе, жертву жертв, яку принес ту вітчизні свої, священномучений Макс. Принес за всіх і за вся, незалежно від долі окремої кожного з нас. Пелехадоголем. Та це дота жертва навчила нас жити. А може, це дозволив нам жити в бездушний світ? Адже о 33 роки вирвав нас з коренями, знищив, здремузгав, зневажив, подоптав. Prowadzić podejrzanego, tego jak mu tam. Szymon Dzidowicz. Towarzyszu to stary chłop, ale światły jak na chłopa. Był miejskim pisarzem, to znaczy się kancelistą.
Tak mi się wydaje, że trzeba z nim umiejętnie gadać, żeby nas upalona nie robić. Głupoty, pleciecie towarzysz. Ja nie z takimi kancelistami rozmawiałem. Tak jest! Nazwisko! Czyje, moje? No przecież nie moje. A szkoda, bo dziś bym knił znate, z kim mam przyjemność. Co pleciesz, chłopie? Kto tu jest podejrzany? Ja czy ty? No nie znam tak do 300 pane, ale po mojemu to wypi do zrębu. A że gwarytę mi na ty, od spreciny byliśmy wraz znany, jakim o domaszu. Co ten sukinsyn wygaduje? Proszę odpowiadać konkretnie na zadawane pytania. W urzędowym języku, po polsku. O, to już lepiej, pane, to już lepiej. Co on mówi? O co mu chodzi? No to po tutejszemu, barowemu. Zdaje się, że powiedział, to już lepiej, już lepiej. Co lepiej? Co stoicie jak słup soli? A to do mnie pan gwaryny? Ja dumał, że do nowo pana. Proszę odpowiadać po polsku. No ja nie umiem tak ładnie po polskiemu mówić, a nie chciałby ja psuć wasz piękny język. Coś mi tu nie gra. Mam tu zapisane, że byłeście pisarzem gromadzkim, więc musisz znać urzędowy język polski. Oj, pane, ta ja pesarią z Austrii był, a całkiem to nam było Wilno pisma do starostwa i po ruskie podałaty. Aż jak nastała wasza Polsza, tam musił po waszą, ale nie. Jaka nasza Polska? Jaka nasza Polska? Tak. Teraz jest Polska nasza ludowa. Ta akurat nie wyczuł jaka ludowa. Co? Nie podoba ci się? Ani jedna, ani druga? Masz ciągotki do Austriaków, do Germańców. A może współpracowałeś z nimi? Nazwisko! Czyje? Twoje, sukinsynu! Czesnej materii Czesnochowicza, jej synu. Stul pysk! Ta mam stulety pysk czy gwaryty? Co za sukinsyn? Odpowiadaj na pytania. Imię, nazwisko twoje. Seman Gidowicz. Kręci coś, kamufluje. Ja tu mam zapisane Szymon Dzidowicz. Tak jak ma te zapisane za czymś lubię. Marta, wziąć go! Wyprowadzić! Nasmarować go płynną maścią, może po ludzku zacznie gadać. A mówiłem towarzyszowi, że to nie pierwszy lepszy chłop. Dobra. Gadaj zdrów. Co tam konkretnie mamy na niego? Torpedował wyjazdy do Związku Sowieckiego, znaczy się radzieckiego, namawiał ludzi do niewyjazdu. Kłócił się z agentami sowieckimi, znaczy się radzieckimi. Coś konkretnego. Dzień, miesiąc, rok. No mam tu, że 14 marca, 20 maja 45 roku i na ruską Wigilię 46 były czy nocowały u niego jakieś bandy. Napisane, że ukraińskie, ale... Co ale? Mi się widzi, że ukraińskie bandy na teren powiatu nowosądeckiego w tym czasie nie przychodziły. A w wioskach grybowskich nie było ich wcale. Widzi wam się, czy jesteście przekonani? Warta! Prowadzić więźnia! Imię i nazwisko! Seman Gidowicz.
Zdaje się, że przed chwilą inaczej mówiłeś. Jak tam towarzysz zanotował? Symeon Dzidowicz. Dzidowicz, proszę pana. Widzicie, towarzyszu? Widzicie, co za antychryst? No więc w końcu jak się nazywacie? Cerkowni metryci zapisane Symeon, a po naszemu jakby naszy rusnakie zwali Semon. Semon Dzidowicz. W dupie mam twoich rusnaków. I odpowiadaj po polsku. Dzień, miesiąc roku urodzenia. Twój. 11 września 1882 roku. Powinieneś już dawno zdechnąć. Żałuję pana. Co? Teraz żałujesz? A przedtem nie żałowałeś, jak losowałeś u siebie ukraińskie bandy? Żałuję pana, że skoro nie zdobył, albo nawet innego. Albo że miane dobyli kołdy wasze bandy, wasze, nie ukraińskie, wasze preberane milicjanty. Żałuję, że oddał syna na winu, żeby hen prolał krew z kierły mojej, żeby hen oddał życia za wolność waszą i naszą. Żałuję, żem doczekał waszej ludowej Polski. Ten skurwysyn sobie jawnie znasz pi. Warto do mnie wyprowadzić, a wy, towarzyszu, zapisać Jaworzno i to pod nadzór specjalny. Manna z nieba, Łemkowie nie są narodem wybranym. A zresztą kto wybierał i po co te kudłate łby na zawsze już pijane? Tak napisze po rokach Jerzy Harasymowicz. I hej, prawda, chodzili Łemki jak opianiły. Rokami chodzili z ponuranymi головами і водили очми за сонцем, що в чужині сходить і заходить. Та не подалися, не піддалися, коли прийшов час, що можна було вернути до гір на своє, бодай на розвалини, попелисько свого, а де? Posłuchaj, Wasylu, jak mi durka serce. I ciszu się tak, i niepokoju. A mi myślisz, nie durkat? Oj, zaprawdę. Ta nie durkało ty tak, ani w naszą perszuniczku. Pamiętasz, Wasylu? Pamiętasz nasze wesila? Warysz, to też bym nie pamiętał. O, czuju, jak hrają nasze wesilne wyszli. Śpił Słaszek czuju, w twoim, naszej chyży. Niepokoju się bardzo, Wasylu. Czy pustić nas zazryty do naszej chyży, do naszego obystia osadnik, czy nie pochucka nas psami? Taż, jakie se zakin, jakie se prawo jest na tym świecie. Taż, aży za to nastio, sme się tu i wybrali, że to prawo uspokój jest, aży i dla nas, rusnaki. Ono na papieria czy wse było, ale niepokoju się was, aż się boju. To taki bil, Wasylu, bo ja ty się wstupity do własnej chyży, perestupity rydnej pory, aż się stydam swojego niepokoju. My się nie mamy czego studaty.
Najsiejn czysty dajut. Podmę już. Dyż ty, Wasylu, Wasylku, dyż dyjmy da jaką chwilku jeszcze. Może się serce dakus uspokoić. Panie posterunkowie! Panie posterunkowie! Co jest? Co się dzieje? No, kazał mi pan, że jakby się ktoś po wsi pożądany kręcił, to żeby zaraz wędrował. No i co, kręcicie? No nie całkiem się kręci. Siedzi dwoje, chłop i baba, są na ławeczce koło posterunku. No i co, że siedzi? No, tak jakoś dziwnie gadają, tak nie po naszemu. Mi się wydaje, że to są te Rusiny, te łemki, co ich stąd wygnali. Dobra. To już moja sprawa. Masz na piwo. O nie, co panie posterunku? Cza, widać ci grdyka skacze. No ta pidemy już, Wasylu. Što bude, ta bude. Ta pideme. Bude dobry, tak się mi wydyt. Ja nie dumam, żeby ich tu aż tak bar strymało. Pozryj, szybko pozarastało. Nikt te gazdy. Kopryła, kriacza i bodacza. Dzień dobry. Obywatele widzę nie tutejsi. Przyszli może do kogoś czy do mnie? Jakąś sprawę mają? Dzień dobry, panie komendancie. Jakby tu powiedzieć, tak my tu nie dzisiejszo tutejsi. Tuśmy się rodzili, tu przeszło nasze dzieciństwo, tuśmy się pobrali, tu się nasze pierwsze dzieci porodziły. Tu jest nasz dom. Nie bardzo rozumiem. Jestem tu już 8 lat i... My ze zachodu, panie komendancie. A, z Ameryki może? Nie, z tego polskiego zachodu. A, zjem odzyskany. Tak je nazywają, panie komendancie. Rusini, łemki pewnie? Tak my się nazywali i nazywamy. Rusnaky, lemky. I co, przyszliście obejrzeć wasz dawny dom? My go nie sprzedali, panie komendancie. Towarzysz, pierwszy sekretarz Władysław Gomułka powiedział, że już możemy wrócić do swojego domu. Wiem, ale tylko tam, gdzie nie ma osadnika. Albo zgodzi się na jakieś warunki odstąpić wam gospodarstwo. Spróbujemy, panie komendancie. A przepraszam, z którego domu jesteście? Znaczy się pochodzicie. My tańczaki, a teraz kto tam, to nie wiem. To na wprost cerkwi, za rzeką. A, tam bruśnik siedzi. Ale nie sądzę, żebyście się z nim dogadali. Czemu? A bo rzadko go można trzeźwym widzieć. O, to dobrze mu się wiedzie, kiedy ma za co. Gdzie tam dobrze? To za co pije? A idźcie to zobaczycie. Swojego pół domu, jeżeli jeszcze tyle zostało. Pod Wasylu, pod skory. Dziękujemy, panie komendancie. Pod Wasylu, pod skory. Widzicie nasze piłchyrzy. Dziś dynastio, aż ty siadło od tej wisty. A może to dobry, bodaj lem da jaki kutyk, bodaj lem jedna łała. Cychan, lem da cychankę miścia hladał. Idź portaku, stary. I jeszcze z mene stare, i jeszcze się dorobimy. Dobry, że Bóg dopuszcza na zemlę pyjakił. Z pyjaką się idę do besiduwaty. Halo? Komenda powiatowa? Mówi się, że Kapiński z Wysowy. Tak. Co mnie tak przypiliło? Tak się stało, jak pan komendant mówił. Tak jest. No o tej dziwnej decyzji towarzysza Wiesława. Już zaczynają się tu zwlekać. Nie w samym celu odwiedzin. No tak, ale przed chwilą z nimi rozmawiałem. Takie pany całą gębą, a chcę się do tej zbyry wracać. Jak? Słucham? No mówiłem im, że tam ino pół chaty zostało, ale spłynęło po nich jak... Tak. Odsyłać ich do prezydium. Tak. Z tym pijakiem Brusilikiem pogadać. Oczywiście. Konkretnie pogadam. Dziękuję, że jesteście.
Tak jest. Do widzenia. Od Wasylu, one dołha прийдеме tu z дітьми. A może zaprawdu Nastio zazryma i pід nasz бережок. Добре би було, żeby na землі рідній зас się zaczęli родити узнаки. Сонце. Дякуємо. Дякуємо, кращі, що сте нас так гарді прияли. Дякуємо за такі оплески. To najkrasza nagroda za nasz trud. Ja bym od swojej strony chciał podziękować w pierwszym rяді naszym artystom. Boże wam zapłat, że byli tak szczerzy. Powiadam wam, że w grupach każdy mich co robił. Kiedy czytacie na afiszy, że tam reżyserował to on pił albo trzecia czas reżyserii. To się reżyserowało w grupach. Każdy starał się, żeby to jak najlepsze wyszło. Думam, że nie wyszło najgorsze. Z того chcę jeszcze podziękować oczywiście. Widzicie duże stroju, duże historycznych strojów. Trzeba było ich zbierać ze szerokiego świata. Chciałbym krasetnie podziękować publicznie Muzejowi Lękiewskiej Kultury w Zendranowie. Chciałbym kraśnie подякувати музеєві історичному всаноку, з котрого строї залатвила пані матка Мар'янна. Хотів вам подякувати ансамблям нашим славним Лемковині і Кочері, бо ті ж ми пожичили строї нам. A co nam brakowało, to nasze swaczki szyły. Na dziewczatka pani Jancia Grycz z Krynicy. W Gładaszowi z nim, że Marysia Palechacz i jeszcze ktoś, i żena pana Janka Ciubyny. Kiedy bym zabył takogo, wybaczcie mi, wielką подяку хочу зложити своїм хреснятам з Білянки, дітям Ярослава Трохановського, а й старий, що си помагав. Наробилися при тій сценографії дуже, а дуже того було тій сценографії. Красні вам сердечні дякую. Я міг хочу подякувати особливо ті ж нашим отцям, якби не їх
такий імпульс. Він мені припомина такий імпульс, який був в 19 століттю, коли наше священство займалося не лише священством, а й wszystkim тим, чим мусив жити народ, культуром, письменництвом. Той імпульс дуже нас підбудував, ваш авторитет дуже нам дав, дуже поміг. Дякуємо вам, отці, bardzo serdecznie. Дякую пану Андрієві, котрий się dwoił, troił od dawna przy nagraniu naszych pieśni, bo trzeba ich było staśmy puszczati. I tu się też narobił. Dziękuję panie Andrzeju. Jakbym zabył, wybaczcie mi. Jeszcze raz wam się kłaniam nisko, Boże wam zapłat, a wam jeszcze niższe, że ste tak gromadni przyszli. Dziękujemy. Bardzo miło czuti, że nas aktori w amatoriu uliczają w pierwszym riadi. Nam aktorom bardzo miło było, że przyszła taka szeroka publika, ale nie zobralibyśmy się tu, jakby ktoś tej inscenizacji nie napisał. Jakby ktoś sobie nie zadał trudu, żeby pohrebaty w naszej historii, pohrebaty w dokumentach, najty to coś, to ciekawe, to prawdziwe i żeby, no, pust nam naświetlity, odkal zme i czoło zme tu. Bardzo się mi zapamiętało ostatnie zdanie z pierwszej sceny. Guido z Rady Starszych powił: tak i byty, na ziemi sej byty nam. Pamiętajmy o tym wszystkim i pamiętajmy, że to tu inscenizację napisał wujko Petro. Dla mnie wujko Petro. Petro Murianka. Boże zapłat, wierzę, że to nie ostatnie, na tylko słowo wujka znam. Podajmy następne przedstawienia zbierane jeszcze większe gronolemki. Znam, że jest nas jeszcze łece. Wydychajmy wszystkich z chyży i przychodźmy na takie inscenizacje kulturalne, bo coś tu dużo powiedziane, no za dużo toho przynajmniej na myśli nie mamy. Dziękuję bardzo.